Nos parti nos kier a informa Parlamento souiso over di e problemanan of e preocupacionnan cu nos ta tin. Nos a haciel e caba un siman y mei pasa den un reunion cera. Awor ta un reunion publico no solamente pa Parlamento pero pa pueblo tambe y full comercio di Aruba wak. Mas confusion mi no ta kere e ta bay e ta bay trece pero si nos a trece e puntonan ki ta bay pasa realmente den un mercado ora nan ora nan introduci algo asina. E punto ta Kon ku bai bo introdusí un BBO na frontera? Téknikamente nan por keda bisa ku e preisnan no ta bai subi, sho nan preisnan ta bai subi. Esei ta un kos primordial. Tambe si nos ke hasi algu nos kier hasi el e bon. Dus kon asina nos a trese dilanti nos puntonan, nos a trese dilanti mesun ku bia pasá. Dus e ya e reunion ta un reunion. Mi ta kere. Si algo bai pasa esei nos tin ku wak ainda, pero ya nos a trese nos punto di bista dilanti, nos standpuntnan, atrobe nos standpunt no a kambia di nunka, no a kambia, BTW ta esun bon, e mihó manera, pero no e manera ku a wòrdu presentá na nos aña pasá. Dus e un BTW ku un flat rate, un base amplio, mas fásil posibel, ménos ménos ekstorshon posibel, esei ta esun mas mihó ku. Ku nos a presentá. I tambe ya nos a toka e tema manera nos a bisa vários biaha, mi ta kere den hopi entrevista ku boso tambe over di handelsgoederen. Eigenlijk e parti ku nos kasi ta saka djis djis un palabra for di e lei, anto e ora bo ta hasi e lei un lei hopi mas amplio ku ta bai ta mihó pa mas hende na Aruba ku ku lo trese ya mas e playing field bira mas level over di henter e ekonomia di Aruba. Pa nos, si bin ku un lei nobo, eigenlijk e mihó ko no bin ku un lei nobo ta bin ku un reforma fiskal, manera wòrdu bisá den landschapakket. No tweak aki aya, bo sa hisa aki, ban pone esaki, no. Bin ku e reforma, sintando huntu ku komersio, sinta huntu ku tur e stakeholdersnan, bin ku e reforma ku ful un pais por karga. Esei ta e parti importante, esei ta loke nos nos eigenlijk kier. Awor, si e bai pasa otro siman mi no sa. Nos sa ku un parlamentario ta malo, langdurig malo. Di nos parti tambe nos ta wish her well wishes, get well soon. Pero awor bin bisa ku nan tin ku bai bek den nan seno etcetera pa papia derover. Ya, nos ta well aware ku. Ku e votashon tin ku pasa, ki dia e bai pasa, eigenlijk e no ta importante ki dia e treed in, e importansia atrobe ta trese un lei ku ta bon pa tur hende. Esei ta e kos di primordial ku nos kier, si trese un lei nobo, un reforma, algu, e mester ta bon, e mester ta bon pa mayoria di ekonomia di Aruba. Esei tin awo, dus awo tin, si e no pasa ein juli wak, e lei mester pasa ein juni, hopi kompania a warda por ta pa kumpra stok, Paso of nan a cumpra hopi stock, awor nan bisa ok ban warda pa een juli, anto si no pasa atrobe e ta e ta e ta bay e ta daña toch bo planning pa e aña, dus si haciele haciele ban haciele bon, atrobe e datum pa nos no ta echt matter pero ban haciele riba un manera bon, mi ta spera cu ambos banda a wak of tur tur parlamentario a wak. Ku ku e suggestions ku nos tin, e suggestionsnan ta suggestionsnan ku ta konan real ku lo por pasa den ekonomia. Atrobe nos no sa, bo no por pronostiká, pero esaki ta loke ekspertonan ku tin hopi aña di eksperensia, di eksperensia ora BBO a drenta, ora BBO a subi, awor ku BBO a subi atrobe, bo sa, dus bo tin un eksperensia ora bo hasi e kambionan ku nan por premirá kaba ki ta bai pasa. Dus Marco, ban wak, ta spera e desishon bon ta bai wòrdu tumá i no solamente paso un a sugerí otro. Bo sa e wega polítiko ban laga politics afó, e ta pa Aruba, e no ta pa polítika, e ta pa Aruba. Nos sa ku tin un debe, nos sa, nos ta, nos sa ku tin esei, pero tin mas manera pa yega na plaka. Awor, ki ta bai ki ta pasa ta manera mi a splika hopi bia, tin un bolo, ekonomia di Aruba ta un bolo, bo ta kue un parti mas grandi di e bolo òf ban invertí plaka den nos ekonomia. Pa asina crece e bolo cu e parti cu gobierno ta haña su fair share di dje ta haña mas tambe. Dus tin dos manera wak. Tuma pida mas grandi pa bo mes of haci e bolo mas grandi. Dus pa nos, nos lo scoge semper pa traha e bolo mas grandi pa asina gobierno tambe lo por haña mas placa.